Madzulo abwino alero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayo Tauson Kamalata, koma poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zantchito wati kubwera kwa mkulu wa bungwe loona zantchito pa dziko lonse kuthandiza kuti akambirane ndi kupeza njira zothana ndi mchitidwe wolemba wa ana ntchito. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati mtsogoleri wa bungwe la Sidedi a Sylvester Namiwa ali ndi mlandu woti akayankhe ofalitsa uthenga wabodza. Ndipo bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula kale chimanga choposa matani 13,000 pogwiritsa ntchito 12 billion kwacha. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti nduna yoona za ntchito a Joe Chigona yati kubwera kwa mkulu wa bungwe loona za ntchito pa dziko lonse a Gilbert Hangwo kuthandiza kuti akambirane ndi kupeza njira zothana ndi mchitidwe wolemba ana ntchito omwe ukuchuluka mdziko muno. Achigona ayankhula izi ku Lilongwe pomwe anakumana ndi a Hangwo. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mawu ake atamaliza zokambirana za mkachipinda komata ndi mkulu wa bungwe loona za ntchito pa dziko lonse a Gilbert Hangwo, nduna ya za ntchito a Joe Chigona ati ulendowu ndi chitsimikizo cha ubale wabwino pakati pa bungweli ndi dziko lino. Iwo ati zokambiranazi zapereka mwayi kuti aunike momwe ntchito zomwe akugwirira limodzi zikuyendera ndi kulimbitsa ubale wawo. Ndunayi ati ulendowu wachitika mu nthawi yomwe dziko la Malawi likukumana ndi vuto lolemba ntchito ana, ndipo ati pakufunika mgwirizano okwanira kuthana ndi vutoli. Apa iwo atali ndi chikhulupiriro kuti mkumano omwe a ILO akhale nawo ndi mtsogoleri wa dziko lino uthandiza kupititsa patsogolo kusintha mu gawo la ntchito mdziko muno, komanso kuonetsetsa kuti akugwiritsa ntchito makina a intaneti pogwira ntchitozi. Malawi takhala tili mamembala kuyambira mchaka cha 1965 akandikoyamba kulandira Director General kubwera ku Malawi kuno, chomwe ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Panali ma issues ena amene timene akuti tikambirane kukhudzana ndi za social protection, labor laws and child labor elimination. Mawu ake mkulu wa bungwe la ILO a Gilbert Hangwo atali ndi chiyembekezo kuti ulendowu uthandizira kusintha zomwe zimakhudza olemba ndi ogwira ntchito m'magawo osiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la International Labour Organization EU akuyembekezekanso kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lachiwiri pa ulendo wake wa masiku anayi omwe akhale mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaumoyo pamodzi ndi bungwe la World Health Organization akhazikitsa sabata yokumbutsa amayi kufunika koyamwitsa ana pamene adakali achichepere. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chilambula watsindika kufunika koyamwitsa kamba kuti kumathandizira kuchepetsa matenda a kansa pakati pa amayi komanso kuthandizira ana kukula moyenera. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chilambula atsindika kufunika kolimbikitsa amayi kuyamwitsa kamba kuti izi zimachepetsa imfa za amayi komanso ana achichepere. Achilambula apemphanso kampani zolemba anthu ntchito kuti zikhazikitse mfundo zabwino zolimbikitsa amayi kuyamwitsa komanso kampani zogulitsa mkaka wa ana kuti zichepetse kuyitanira malonda. Zonse zofunikira za mwana pamene wangobadwa timalimbikitsa kuti ola loyambirira lija apatsidwe mkaka, komanso 6 months yatunthu asapatsidwe chakudya china. Mkaka uja uli ndi zonse zokwanira zompasa mwana uja thanzi, komanso zotha kumuthandiza kumuteteza ku matenda kuti akule bwino, bongo wake ukule moyenerera kuti azakhalenso mwana wanzeru opindulira dziko lino la Malawi, komanso kuti akhale moyo wathanzi chifukwa amene muja muli ma antibodies amene amamuthandiza kuteteza ku matenda ena osiyanasiyana, komanso muli zofunikira zambiri zimene zingamuthandize kukula bwino ndi kukhala wathanzi. Ndipo oyimira bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization ku Malawi a Charles Chigona ati kuyamwitsa kumathandiza chuma cha mabanja komanso dziko kuti chizichita bwino. Choncho nkufunika kulimbikitsa amayi
kuti aziyamwitsa. Padakali pano amayi 6 okha mwa amayi 10 ndi omwe amayamwitsa ana awo mwakathithi m'miyezi 6 yoyambirira mwana akabadwa. Chiwerengerochi chatsika kamba kuti amayi 7 mwa amayi 10 ndi omwe amayamwitsa ana awo moyenera. Izi ati nkamba kuti mfundo zambiri za kampani zolemba anthu ntchito sizikuthandizira amayi kuti aziyamwitsa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe lati mtsogoleri wa bungwe la SIDED a Sylvester Namiwa ali ndi mlandu woti akayankhe ku bwalo lalikulu la milandu la High Court pa mlandu wofalitsa uthenga wabodza omwe uli ndi kuthekera kobweretsa mantha ku mtundu wa Malawi. Anamiwa anayankhula izi pa wailesi yakanema ya Luntha mwezi wathawu. Malingana ndi milandu yomwe apolisi awalembera, Anamiwa ati zomwe amayankhulazo zili ndi kuthekera kopereka mantha komanso chiopsezo ku dziko. Modzi mwa omwe akuyimira Anamiwa pa mlanduwu, a Gift Mwenye, wati iwo alemekeza chigamulo cha bwalo la mlandulo ndipo akudikirira bwaloli kuti aone mmene mlanduwu upitire chitsogolo. Lero aboma anabweretsa bambo Namiwa koti kuzadziwisa mlandu mmene akuwayimba, ndiye pamene atiuza kuti azenga milandu iwiri. Kwenikweni mlandu woyamba ndowukira boma ndi mlandu wina wachiwiri umene uli mlandu ofalitsa uthenga umene usali woona. Ndiye koti lakuno ku Chief Resident Magistrate lilibe mphamvu zokuti ingamve mlandu wa kuwukira boma. Choncho mlandu wa bambo Namiwa ukamvedwa ku bwalo lalikulu limene limatchedwa ku High Court. Tikanakhoza lero kuwapempha bwalo kuti tulise Anamiwa pa belo, koma ndizosatheka chifukwa bwalo lakuno ku Chief Resident Magistrate silimamva mlandu wowukira boma. Choncho pakadali pano tipitirira kukamva kuti siku la mlandu la High Court ndiliti, komanso tikamve kuti tingapange zotani kuti Anamiwa akuzakhala pa belo. Chiwerengero cha atsikana achichepere omwe akukumana ndi nkhanza zogonedwa chikukwera ku Mangochi. Malingana ndi ripoti lomwe apolisi atulutsa mbomali, kuyambira mwezi wa Januwale kufika mwezi uno ana 35 ndiwo akumana ndi nkhanza zotere, kusiyana ndi ana 21 chaka chatha nthawi ngati yomweyi. Ofalitsa nkhani pa polisi ya Mangochi, Amina Tepani Daudi, ati anawa akuchitidwa nkhanzazi ndi anthu osiyanasiyana, koma anati chaposachedwapa mwana wina anagonedwa ndi aphunzitsi ake akusukulu ya pulaimali. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi ofalitsa nkhani pa polisi ya Mangochi, Amina Tepani Daudi, chiwerengero cha atsikana omwe akukumana ndi nkhanza zogwiriridwa ndi chochuluka chomwechi, ngakhale apolisi mogwirizana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma komanso mabungwe omwe si aboma akugwira ntchito zothandiza kuchepetsa mchitidwewu. Iwo ati chaposachedwapa mtsikana wina wachitidwa chipongwe ndi aphunzitsi ake akusukulu ya primary, zomwe zikusonyeza kuti ntchito yothana ndi mchitidwewu ilipo yambiri kuti atsikana akhale otetezeka kulikonse komwe amakhala. Malingana ndi kaundula wathu, chaka chimenechi kuyambira mwezi wa Januwale kufika tsiku la lero, milandu imeneyi yogona ndi ana achichepere yakwana 35, pomwe chaka chatha mnyengo ngati yomweyi inalipo 21. Andizonadi izi ndizodetsa nkhawa chifukwa milandu ikuchulukira, komabe ifeyo ngati kunoko ku Mangochi tikupanga zothekera, tikumapanga misonkhano yosiyanasiyana ndi mafumu achipembedzo komanso ndi adindo osiyanasiyana kuphatikizapo
tikumapanganso misonkhano m'masukulu a primary komanso secondary ndi cholinga chokuti ana amene wazidziwa zokuti imeneyi ndi milandu. Nawo unduna owona zokuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana olumala ndi zosamalira anthu wati ntchito yothana ndi nkhanza zotere zikugwirizana ndi ntchito zomwe undunawo wakhazikitsa zothandiza kuthana ndi mchitidwe wa maukwati ana achichepere. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu a Jeffrey Chimwala auza komiti ya akuluakulu oyendesa ntchito za khonsolo ya Mangochi kuti undunawu wakhala ukugwira ntchito zotere kuyambira mchaka cha 2015 koma kusintha kwenikweni sikukuoneka chifukwa ana achichepere 48 mwa 100 aliwonse adakali mmaukwati mboma la Mangochi. Nkhondo ibe ndi yayitali ndeife ngati akunduna pothandizana ndi mabungwe ena ngati Children Investment Fund Foundation komanso la UNICEF ndena hotelo tana kuti nafenso tigwemo tithandizire kuti nkhondo imene iti iwine. Cholinga nchonera kuti manambala watsike ndithu. Mwachisanzo ngati ku Mangochi kuno tifuna kuti tichoke kuchokera pa ana 48 mwa 100 amene akukwatiwa ali ana kuti chiwerengero chimwe chikafike mwina 20 pa ana 100 mu zaka 5 zikubwerazi ndi cholinga chathu. Pali chiyembekezo chokuti kufikira anthu m'madera osiyanasiyana kuwaphunzitsa zakuyipa kogwiririra ana komanso kuwakwatitsa kuthandiza kuchepetsa mchitidwewu komanso kuthandiza anthu kusiya zikhalidwe zamakolo zomwe zimayika ana akazi pa chiopsezo. Dave Umar, MBC, Mangochi. Maphunziro ndi umoyo wa ophunzira pa sukulu ya Ngumbe zikuyembekezeka kupita patsogolo potsatira kukonzanso kwa malo ogona ophunzira ndi kuperekedwa kwa zipangizo zopititsira patsogolo maphunziro pa sukuluyi ndi bungwe la mdziko la Scotland la Classrooms for Malawi. Thandizoli likudza pamene sukulu za sekondari mdziko muno zikumana ndi vuto lakuchepa kwa zipinda zophunzirira komanso malo ogona. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Classrooms for Malawi, a Karen Anderson, ati ichi ndi chifukwa chake bungweli likukonza zipinda zophunziriramo komanso malo ogona ophunzira kuti akhale ndi kuthekera kopitiriza maphunziro awo ndi kuzakhala mzika zodalirika. Ndipo mawu ake kansala wa chipani cha Labour ku khonsolo ya Renfrewshire komwe bungwe la Classrooms for Malawi likuchokera, a Janice McDonald, anatsindika kufunika kopititsa patsogolo ubale wa bungwe la Classrooms for Malawi ndi khonsolo yawo ndi cholinga chakuti zipatso za mgwirizanowu zizipindulira ophunzira kuno ku Malawi. Pakadali pano mkulu wa zamaphunziro ku chigawo chakumwera cha ku Zambwe Mai Fegi Mwale ayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli ndipo anati chafika mu nthawi yake pamene boma likupereka maphunziro aulere a primary ndi secondary ndipo zipinda zophunziriramo zikufunika zambiri. Tikaona mabungwe amene wawa ndi makhala munthu osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti mabungwe amene wawa amene akubwerera akuthandiza boma kutukula maphunziro m'Malawi munomo. Taona kuti boma lakhazikitsa maphunziro aulere ku secondary komanso lapangisa kuti maphunziro amene ali kale ku primary aja apitirire kuposera ndi bana ali limodzi. Ndi mabungwe akabwera akuphatikiza pokonza masukulu athu kuwapanganso kuti akhale masukulu okongola kubweretsa zinthu zosiyanasiyana metaonera apa tibweresera katundu wa asikana oti asikana akafika m'masiku awo aja asamavutika azibwerabe ku sukulu. Pachifukwa chimene ichi chine ndinosanga kuti mabungwe ngati Classrooms for Malawi ndi anzathu akulefulisha kanso amene abwera pano akutithandiza ifeyo ngati boma kuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro m'Malawi. Bungwe la Classrooms for Malawi linayamba kuthandiza ntchito za maphunziro mdziko muno kuchoka mchaka cha 2015 ndipo thandizo lomwe lakhala likupereka ku sukulu ya Ngumbe yokha ndilopitirira 177 million kwacha kuchokera mchaka cha 2018. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Unduna wa zantchito wati kubwera kwa mkulu wa bungwe loona zantchito pa dziko lonse kuthandiza kuti akambirane ndi kupeza njira zothana ndi mchitidwe wolemba wana ntchito. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati mtsogoleri wa bungwe la Sidedi a Sylvester Namiwa ali ndi mlandu woti akayankhe ofalitsa uthenga wabodza. Ndipo bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula kale chimanga choposa matani 13,000 pogwiritsa ntchito 12 billion kwacha.
Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati lagula kale chimanga choposa matani 13,000 kudzera ku malo ake osiyanasiyana mdziko muno msabata yoyamba ya ntchito yogula chimanga ya chaka chino kufikira chamawa, ndipo yagwiritsa ntchito ndalama zoposa 12 biliyoni kwacha mwa ndalama zokwana 100 biliyoni kwacha zomwe nyumba ya malamulo inavomereza. Mkulu wa bungweli a Bruce Munthali amayankhula izi pamene akuluakulu ndi mamembala a board ya bungweli amayendera nkhokwe za chimanga kwa asonda mu mzinda wa Mzuzu. Chimwemwe Miruru ali ndi zambiri mu ripoti. Mamembala a bodi ndi akuluakulu oyendesa ntchito za bungwe la National Food Reserve Agency NFRA anayendera nkhokwe zosungira chimanga ndi mbewu zina a Mzuzu omwe ali kwa asonda mu mzindawu kuti aone momwe ntchito yogula chimanga ya chaka chino yayambira. Wapampando wa bodi mbusa Howard Matiyankhoma analangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti adzipereke pa ntchito yawo komanso apewe ziphuphu. Iwo anawakumbutsanso kuti boma layika mtima poonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. 20.3 ndi less iziyayi chifukwa ntchito iyi tili nayo pano ndiyofunika kwambiri kusunga chakudya chimene boma ligwiritse ntchito makamaka anthu akakhala ndi zovuta. Chikachepa chakudya amalawi afunika kuti boma liwathandize. Sopana amene achite chinyengo akususana ndi cholinga cha president amene akuti masiku ambiri amanena izi safuna kuti Malawi mozi wamwalire chifukwa chakudya akulibe. So ndi chimene ndimalangiza kuti katangale pano iyayi chitani ntchito yofunika osati pano pokha. The whole northern region, the whole National Food Reserve Agency all over kuyambira ku Masailo Satu, Luchenza. Poyankhulapo momwe ntchito yayambira, mkulu wa bungwe la NFRA a Bruce Munthali anati boma kudzera ku bungweli lagula kale chimanga choposa matani 13,000 mdziko muno. Ndi chimanga pafupi 82,000 metric tons chimene ndikali overstock kuchoka mbuyo. Ndetu kupira kuti ndi chimanga chimene tagula kale pakati pano tafika kale pafupi 100,000. Koma target yayikulu ndio timwe tikafika pa 217,000 metric tons imene kukozeka nkhani ya El Nino. Nde tiyenda ma stage and tizikambira unduna watu wa agriculture komanso ndio kunduna za chuma. Kunkhokwe zake za kunzuzu bungwe la National Food Reserve Agency linasayinira mgwirizano ndi makampani 11 kuti agulitse chimanga ku bungweli chaka chino, ndipo asanu mwa iwo adzatsitsa kale chimanga chawo. Chimwemwe Miruru, MBC Mzuzu. Unduna wa zachilungamo wati ntchito yomanga ofesi yatsopano ya undunawo yomwe ikhale moyang'anizana ndi nyumba ya malamulo iyamba posachedwapa kamba kuti boma lasayina mgwirizano watsopano ndi boma la China. Iwo atinso mu mgwirizano watsopanowo boma la China lavomereza kuti lonjezera ndalama zogwirira ntchitoyo. Ndipo kampani ya foni za m'manja ya TNM yapereka ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha kuti zithandizire mwambo wa chaka chino wa angoni a mboma la mzimba wa Umthetho womwe udzayambe pa 5 August mpaka pa 8 August kuhora mbomalo. Poyankhula ku Edingeni ku mzimba pamwambo olandira thandizolo, inkosi ya makosi Mberwa 5 yati thandizolo anthu ayembekezere mwambo wopambana chaka chino. Chisomo Manda ali ndi zambiri. Kuyankhula pamwambo inkosi ya makosi Mberwa yachisanu idati ngati fuko la angoni apitiriza kugwira ntchito ndi makampani onse omwe athandizapo pamwambo wa chaka chino wa Umthetho nawonso powathandizira kukweza ntchito zawo za bizinesi. Ndipo iwo adati ndi thandizoli
akuyembekezera kuti oyendetsa mwambo wa chaka chino agwira ntchito yapamwamba komanso kuonetsetsa kuti ndalamazo zikugwira ntchito yoyenera. Ife mafumu komanso Mzimba Heritage kwakukulu ndi kusunga chikhalidwe kupititsa patsogolo. So mene thandizo mene labwerera khale ndithu ndi chikhulupiriro nena kuti chikhalidwe chathu chachingoni chapita patsogolo fa cha thandizo lawo, ndipo tikapita kuhora kuja makosti ena ndi amene ali related komanso chikhalidwe chikhala kuti ana athu taphunzitsa akupita patsogolo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya TNM Absorb Ngwenya anati kampani yawo yachita izi kamba kuti imalemekeza chikhalidwe mdziko muno. Iwo anatinso mafumu athandizira kukweza ntchito za chitukuko komanso chikhalidwe mdziko muno. Anthu ambiri amasonkhana pamene paja kukondwerera chikhalidwe, kulumikizana komanso kuphunzitsa kunena kuti mu masociety mwathu mukhale anyamata ndi atsikana oti akhoza kukula mwamwambo nkumatukula chitukuko cha dziko. Ndife osangalala kwambiri kuti lero talandidwa ku Royal Palace kwa Inkosi ya Makosi kuti tipereke donation imeneyi. Pamwambo kampani ya TNM inalengezanso za ndondomeko yomwe ikufuna kukhazikitsa mboma la Mzimba, yomwe cholinga chake ndikufuna kulimbikitsa ophunzira maka atsikana kuti asasire sukulu pa njira. Chisomo Manda, MBC Mzimba. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane bwanji tikumbutsane mitu yake. Unduna wa za ntchito wati kubwera kwa mkulu wa bungwe loona za ntchito pa dziko lonse kuthandiza kuti akambirane ndi kupeza njira zothana ndi mchitidwe wolemba wana ntchito. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati mtsogoleri wa bungwe la SIDEDI a Sylvester Namiwa ali ndi mlandu woti akayankhe ofalitsa uthenga wabodza. Ndipo bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula kale chimanga choposa matani 13,000 pogwiritsa ntchito 12 billion kwacha. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlani ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Tauson Kamalata, tikukufunirani madzulo opambana.